3, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 7 sa 7, 7, 8, ina 8, 1, tabala ko rin, hindi ka laboy. Nanti ka lab. 1, 3, pa yung 1, tuna ka. 1, ina. 1, 1 lagi sa mukha ginanaan hindi ka balong mong istorya guwan. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Ni pangit niya eh. Smile daw eh. Katawa. Ipakita nga. Beautiful eyes be. Beautiful eyes pag yun. Okay. Strong be strong. Strong jadi strong. Beautiful eyes na sad. Katawa smile. Smile. Asang nose. Asang eyes. Eyes. Ayo anak bi. Lagi ka. Asang eyes. Asang eyes ba? Asang nose. Nose. Asang nose. Asang mouth. Ang mouth. Ang teeth. Teeth basa. Ipakita din teeth dali. Ipakita din teeth. Bangisi dayan ugdagan. Teeth. Asang teeth. Asang tank. Taasa po ng dila po. Asang tank. Tang asa. Teeth. Ang tang. Ang teeth. Ang mouth. Mouth. Ilong mana. Nose mana. Ang eyes. Eyes. Asang nose. Asang mouth. Asang teeth. Asang mouth. Tang. Asang tang. Asang head. Asang buhok. Hair. Asang hands. Ang hands. Ikaw yung hands. Ano. Close, open. Close, open na yun, dali. Clap your hands. Clap your hands. Shake your hands. Shake it. Shake it. Smile. Kanta. Magkanta ba? Kanta na yun. Kanta na be. Kanta na. Head and shoulder, knees and toes. Ha? Okay. Apple. Ball. Dog. Duck. Horse. Chicken. Rat. Hen. Dili hands. Hen ba kanang sunoy ba hen? Dili kamot.
Kamot po ni ito dulu. Asang dress? Asang dress? Tara dayon dali. Dress. Yay. Asang didi? Pakita rang didi. Hoy, no, no, no. Imo harang didi ang ipakita. Ayaw, nagapila ko. Pandamay mataan eh. Hoy, dili, diha. Kikikagyan. Kanta daw, kanta. Kanta na. Tama na, be. Tama na, be. Kaya tanaw na to ba? Tanaw na to.